Saisi maliya ang tamo jani wngwi tongkha aphuru. Borok bujagwi. Nwng chaya ya, ta kap di, ta kap di. Hamjakmani kunu chaya kwrwi. Nwng Puja no hade hamjak? Hamjago. Nwng bono bihik songna da muchung siyasani bagwi? Muchungo. Jodi nwng muchungo hinwi sakha hwnkhe bini ma bo sajak tongo, ani bwsajwk tongkhe nwng kai rwnai hinwi. Ta buma kaisa soya hwnkhe chwng luku bachawi dongor tini bachai se nono kai rwnai. Norok malainani thangwi se tini thwilamo klaijak kiphil tei phaiglak hai. Nini kwkwi thaniya. Nini kwkwi thaniya ni bagwi nwng bwkhani mokolni mwktwi yorya da? Yoro. Acha, mwnai Sanjoy, norok tani kubui kokno huilaikha adino? Chwng kirima bai, lachima bai, taisa khoklai bo chwng malai laio. Hingkhe aboni bagwi chwng kirima bai, lachima bai chwng sasa salai liya kemno khe. Thaniel Debbarmano maya kwrwi khe bunairokni bisingo tabuk tei khoroksani mangpili social media o kasawi phaikha. Norok video ni screen o nugwi mankha na khoroksa borokni mangpili. Saimankha o mangpili wngkha Thaniel no bunai khorokthamni bisingni khoroksani hinwi mung Santosh Debbarmani. Omo wngkha Santosh Debbarmani 4-5 bosor swkangni mangpili hinwi bo koktwma rogo kasui phaimani. Hwnkhe tabuk swk jora Thaniel Debbarmano bunairokni bisingo khorokthamni bisingo khoroknwini mangpili kasawi phaikha. Puila o Somendro Debbarmani mangpili kaisa kasui phaimani pore tabuk hwnkhe Santosh Debbarmani mangpili bo kasawi phaikha. Yang Thaniel Debbarmani obostha tabuk belaino serious wngjak. Bini mokolok phursawi thangbaikha. Buma kabang kabang lengwi sichao wngwi tongo. Kintu tabuk joratwi naimwthang bodolok bunai khorokthamno khoroksano phano romwi mayakhu. Mangpili kasawi phaijak sinimung joto manjak. Haiphano naimwthang bodolok natugwi kariwi borokno romwi mayakhu. Tai Thaniel Debbarma je borok bai Twiraja kamio bwrwi malaina hwnwi thangwi bujaknai Sanjoy Debbarma bo koktwma thumnaini bwskango phaiwi bo taisa mwktwi bai kungtwi bai kabwi a dini horni patimung joto kok khulugwi sakha. Bo sakha, bo a dino kirima lachima bai wngma bagwi se joto kok kubui saliya, kokno hukya hwnwi koktwma thumnaino sai khwna rwkha. Tai koktwma thumnai bai swngjakha je, nwng jehetu Pujano hamjagwi se Puja bai malaina thangwi tabuk Thaniel mwtwi hai khe bujagwi langma bai choba khai tongo. Nwng Puja bai kaijakna da hwnwi aphuru Sanjoy Debbarma sai khwna rwkha. Bo Puja Debbarmano hamjago tei bo Puja Debbarma bai kaijaknani hinwi bo sawi khwna rwkha.